Umor sokya bwrwino khogwi tlangmani tei romphreimani patimungo kwrwngjak hwnwi Prosenjit Muhuri no romlaikha Belonia thanani police. Bisingtwi huijak koktwma manwino Dharmanagar police ni chubachu bai kokti salni horo damnwi jorao Dharmanagar rail station no bono romo Prosenjit Muhuri no. Tang salni dipor jorao Dharmanagar ni simi Prosenjit Muhuri no Belonia thanao tubujakha, tai kok sichajaknaino wairi waising kiringmani ulo, phiyaba bo khuk khengya wngwi tongmani bai kwrak salo bono dorbar nogo tisajaknai hwnwi sai khwnarkha police. Oro kok khursatai khlaio, lai thanai cha salo Belonia thanani bising khopjaknai Belonia Risumuk block ni Risumuk phari amchaini class 5 o pori tongnai bwrwi khoroksano bo khogwi tlangmani Prosenjit Muhuri. Ulo romphreimani bahaino kok silchamung rwkha khokjaknai nukhungni bwkhaktwi. Rwngnok suti rwmani ulo nogo kiphil phaiya wngwi Risumuk phario koktwma rohoro nukhungni borok. Ulo Dokhin jela o police super tai police officer rok Belonia thana bwrwi thana o rohorkha hwnkhe aphuruni simi rutugo paithak jora horni damchuku tai 45 jorao kiritwtwino nogo sokpaio. Aboni ulono nogo je wngmani patimungrokno saphaima ulono case rwjago Prosenjit Muhuri ni mungwi. আমাদের একটা ইনফরমেশন আছে আমাদের কাছে যে অ্যাকচুয়ালি একটা মেয়ে, ক্লাস 5 পড়ুয়া মেয়েকে পাওয়া যাচ্ছে না, খুঁজে পাওয়া যাচ্ছে না। অ্যাকর্ডিংলি আমরা তদন্তে নেমে জানতে পারি যে ওই এলাকারই প্রসেনজিৎ মুহুরী নামে একটা ছেলে তাকে নিয়ে যায় অপহরণ করে। তো accordingly case Belonia women PS একটা কেস রেজিস্টার হয়। কেস নাম্বার হচ্ছে 29 অফ 2024। মেয়েটাকে উদ্ধার করা হয়, ছেলেটাই কিছুক্ষণ পরে দিয়ে যায় ওকে। তারপর আমরা বিভিন্ন সূত্র ধরে ট্র্যাক করে ওকে আমরা ধর্মনগর থেকে আজকে বিলোনিয়া নিয়ে এসেছি। আচ্ছা, আগামীকালকেই কি আদালতে সোপর্দ করা হবে নাকি? হ্যাঁ, তাকে আমরা কালকে কোর্টে প্রেরণ করা হবে। স্যার, ধারাটা একটু বলে দিন। Women PS case number 29 of 2024, section হচ্ছে 127, within bracket 2, 96, 76, 65, within bracket 2 of ভারতীয় ন্যায় সংহিতা and section 4 of POCSO Act. Case নম্বরটা, স্যার? 20। এই আসামিটাকে ধরার জন্য আমাদের বিলোনিয়া থানার দুইজন officer, sub inspector Sanjeev Debbarma এবং সাব ইন্সপেক্টর শিবশঙ্কর সাহা যথেষ্ট পরিশ্রম করেছে। তাদের অক্লান্ত প্রচেষ্টার ফলেই ধর্মনগর থেকে তাকে অ্যারেস্ট করা সম্ভব হয়েছে আমাদের।